Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ ҫуртсене ҫутӑ кӗртеймесӗр нушаланнӑ. Михаил Игнатьевӑн йышӑну пӳлӗмне ҫитсен тинех ыйту татӑлнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Канаш хаҫат тухма пуҫланӑранпа 25 ҫул ҫитрӗ. Хаҫатҫӑсемпе вулакансене Чӑваш Республикипе Чӗмпӗр облаҫӗн ертӳҫисем саламларӗҫ. Улатӑрти электроавтомат ӗҫченӗсем заводӑн ҫуралнӑ кунне йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче кӗтсе илчӗҫ. Элӗк районӗнчи Ҫулавӑҫ ялӗнче пурӑнакансем тинех ҫутӑллӑ пулнӑ. Темиҫе ҫула тӑсӑлнӑ ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патне йышӑну пӳлӗмне кайни пулӑшнӑ. Ҫулавӑҫри шкул урамӗнчи ҫутӑ пралукӗсем таҫтанах курӑнаҫҫӗ. Йӑлтах хӑй вырӑнӗнче. Анчах ку пӗлтӗртенпе ҫеҫ-ха салара пурӑнакансен ку ыйтӑва татса пама тӳре-шара патне чылай ҫӳреме тивнӗ. Ятарлӑ хушу кӑларнипе ӗнтӗ пирӗн районта сакӑр ҫӗнӗ урама ҫутӑ илсе ҫитермелле пулнӑ ӗнтӗ. Вот шел пулин те, ҫав ӗҫ питӗ вӑраха тӑсӑлса карӗ. Ҫынсем ҫав ҫӗнӗ урамсенче 10, 14 ҫул хушши таран ҫутӑсӑр ларса пурӑнса, ведь вӑл социаллӑ ыйту, пур ҫыннӑн та ҫутӑра пулас килет. 2012 ҫулта строительствӑпа монтаж ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Анчах та ку объекта пӑхса тӑма килӗшекен организаци тупӑнман. Икӗ хутчен аукцион ирттерсен те пур вырӑнтан тапранман. Чӑваш электросечӗ ҫак тивӗҫе йышӑнман. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва татса парассине хӑй ҫине илсен ҫеҫ Элӗк район администрацийӗ Тепловодоканал организаципе ятарлӑ килӗшӳ тунӑ. 1996 ҫулта ял администрацийӗ пире ҫурт тумашкӑн ҫӗр уйӑрса панӑ хамӑр ялта. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара эпир пӳрт ҫӗклеме пуҫларӑмӑр. Пӳртне ҫӗкленӗ пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн килте газ кӗртсе панӑ, шывне кӗртнӗ, ҫутӑ пулман. Ҫутӑ пулман пирки эпӗ кайнӑ мӗне, эпӗ кайнӑ вырӑнти мӗн Единый парти, Единой России парти приемнине вӗсем мана пулӑшнипе, вӗсем пулӑшнипе эпӗ кайнӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне Михаил Игнатьев патне приема мана ҫырӑнтарса янӑ. Михаил Игнатьев патӗнче пулнӑ хыҫҫӑн пирӗн швед ҫутӑ кӗртес ӗҫ малла хусканчӗ. Филипповсен ҫемйи ялти хӑтлӑха килӗштерсе хуларан куҫнӑ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп тытаҫҫӗ. Кил хуҫи хулана ӗҫе ҫӳрет. Ҫапах та ял пурнӑҫӗ чуна ытларах пырать тет. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Николай Яковлев, Республика. Политологсем, социологсемпе экономистсем палӑртнӑ тӑрӑх 2015-мӗш ҫул ҫӑмӑлах пулмӗ. Паян правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура кӑрлач уйӑхӗнчи хисепсене тишкерчӗҫ. Экономикӑна ял хуҫалӑхне кризис тапхӑрӗнче мӗнле аталантармаллине палӑртрӗҫ. Промышленноҫ производствин индексӗ 92 процентпа танлашать. Республикӑри предприятисем вара ӳсӗм пулнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри экономика министрӗ Владимир Аврелькин каланӑ тӑрӑх, предприятисен производство калӑпӑшӗ чакни вара саккассем сахал пулнипе мар, вӗсемшӗн тӳлейменнипе ҫыхӑннӑ. Канашри Промтрактор-вагон производство калӑпӑшне палӑрмаллах чакарнӑ. Халӗ завод ҫӗнӗ инноваци технологийӗсемпе ӗҫлеме тӗллев тытать. Ял хуҫалӑхӗнче вара ӳсӗм пулни савӑнтарать. Аш-какай туса илессин калӑпӑшӗ 114 процента ҫитнӗ. Сӗт суса илессипе фермер хуҫалӑхӗсенче ӳсӗм пӗр хут ҫурӑ нумайрах. Уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсенче вара кӑтартусем пысӑках мар-мӗн. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов каланӑ тӑрӑх, малашне сӗт пуҫтаракансен кашни кунах чӗр тавар ҫуллӑхне тӗрӗслӗҫ. Укҫа-тенке вара сӗт пахалӑхне кура тӳлӗҫ. Ҫӗре арендӑна панӑшӑн пуҫтаракан налук тӳпи чакнӑ. Ҫакӑ вырӑнти хысна тупӑшӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнаса тӑма каларӗ. Республикӑра ҫулталӑк пуҫланӑранпа тӗрлӗ организацисемпе предприятисенчен 450 ҫынна ӗҫрен хӑтарнӑ. Хӑшне-пӗрне тулли мар ӗҫ кунне куҫарнӑ. Малтанхи кӑтартусем тӑрӑх кризис республикӑри вӑтӑра яхӑн пӗчӗк тата вӑтам предприятисемпе организацисене пырса тивме пултарать. Йывӑрлӑхран тухма халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен служба тӗрлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Ларура регионсен хушшинчи ҫӗрулми 2015 курава мӗнле хатӗрленине те тишкерчӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, унта утмӑла яхӑн экспозици пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗ Николай Карачарсков ҫак кунсенче 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Портрет маҫтӑрӗ ытти жанрсемпе те кӑсӑкланать. Юбилей кунне Шупашкарти ӳнер музейӗнче «Раҫҫей, манӑн юратӑвӑм» тата «Ыратӑвӑм» ятлӑ курав йӗркеленӗ. Ӳнерҫе саламлама ҫывӑх ҫыннисем, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Николай Карачарсков 1935 ҫулта Пӑрачкав районӗнчи Шадриха ялӗнче ҫуралнӑ. Учительсем вӗренӳре ӑнӑҫлӑ ӗлкӗрсе пынипе ҫеҫ мар, ӑста ӳкерме пӗлнине те палӑртнӑ. Вӗрентекенсем ыйтнипе вӑл журналсем ҫинчи фотоӳкерчӗксене пысӑклатса ӳкернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ӳснӗскер мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫӗхнӗ. Ҫавӑнпа пулӗ художникӑн чи пӗлтерӗшли, ял ҫынни, тӑван ҫӗр. Уншӑн вӗсем темле асамлӑ вӑй, хавхалану. Николай Карачарсков кирек ӑҫта пулсан та чӑвашлӑх туйӑмне упранӑ. Ҫав туйӑм тӗшши мӗнре-ха? Ҫынна ялта пурӑнать-и вӑл е хулара-и, тулашран сӑнласа кӑтартнинче ҫеҫ мар. Пит-куҫӑн кашни хусканӑвӗпе унӑн шалти чунне уҫса панинче, чӗринче юратупа ыратӑва палӑртнинче. Ку енӗпе чӑнах та Николай Прокофьевича ҫитекенни сахал пулӗ. Ҫакна унӑн портречӗсем те ӗнентереҫҫӗ. Ҫак сӑмахсене натюрмортсем, пейзажсем пирки те каламалла. Карачарсков вӗсенче те чӗрӗлӗх курать. Вӑл хамӑр халӑхпа ҫыхӑнса ӗҫлет тесе каласшӑн. Вӑл чӑваш ӗҫченӗсене, геройсене, культура деятелӗсене питӗ юратса, ӳкерсе панӑ портретсем. Вӗсем пурте пысӑк пултарулӑхлӑ тата калама ҫук ӑста та пурте хӑйсен евӗрлӗ хӑйсем пек. Унта суйса ӳкермен. Унта нимле аллегория ҫук, унта чӑн-чӑн тӗрӗслӗх ӳкерсе панӑ вӑл. Вӑл истори юлтӑр тесе ӳкернӗ ӗнтӗ. Маҫтӑр шучӗпе художникӑн чӑн-чӑн психолог пулмалла. Ҫавӑнпа та пир ҫинчи сӑнарсем чӗрӗ пекех туйӑнаҫҫӗ. Ҫак пысӑк уявра юбиляр пултарулӑхне кӑмӑллакансем чылайӑн пухӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Николай Карачарскова культура ӗҫӗнче пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тав туса алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Ӳнерҫӗ пултарулӑхне пӗр курав ытамне ҫеҫ илме ҫук. Экспозицие вара чи паллӑ ӗҫсене кӑна кӗртнӗ. Николай Карачарсковӑн картинисем Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те палӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Ульяновск облаҫӗнче паян 100 000 яхӑн чӑваш пурӑнать. Вӗсене культура автономийӗ пӗрлештерсе тӑрать. Ансамбльсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем те сахал мар. Тӑван чӗлхе пуянлӑхне, культура хӑйне евӗрлӗхне ҫавӑн пекех Канаш хаҫат упраса пыма пулӑшать. Ҫак канмалли кунсенче йӑхташӑмӑрсем чӑваш кӑларӑмӗ тухма пуҫланӑранпа 25 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Валерий Ромашкин Канаш хаҫатӑн пӗрремӗш номерне пысӑк пуянлӑх вырӑнне хурса упрать. Шӑп 25 ҫул каялла Чӑнлӑ районӗнчи хаҫат никӗсӗпе усӑ курса кӑларнӑ ӑна. Вӑрттӑн пичетленӗ номере облаҫ ертӳҫисене кӑтартнӑ. Хаҫата бюджет шучӗпе кӑлармалла, редакци пуҫтармалла. Йышӑну ҫакнашкал пулнӑ. 50 ҫулхи юбилей пулчӗ. Ун чухне интервью алла илчӗҫ те пӗрисем. Ыйтаҫ, мӗн чи хаклӑ парне сирӗншӗн? Маншӑн те подписчиксем. И ҫав ҫуралнӑ кун тӗлне 150 ҫын сразу хутшӑннӑ тата. Вунӑ ҫул ытла редакцире ӗҫлемест пулин те Валерий Ромашкин хӑйне общество корректорӗ тет. Хаҫатпа пӗрре туслашнисем унпа ӗмӗрлӗхех ҫыхӑнура. Икӗ ҫул вуларӑм та унтан тытӑнтӑм ҫырма. Пӗрре ҫырса пӑхрӑм, тӗшӗнче тепре ҫырса пӑхрӑм. Малтанхи калав пулчӗ вара, атте каласа панӑ тӑрӑх, пурнӑҫ ҫулӗ тикӗс мар. Канаш хаҫат облаҫри чӑваш ҫыравҫисене те хӑй хӳттине илнӗ. Шурӑмпуҫ литература пӗрлешӗвӗ 100 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Иван Яковлев пуҫарӑвне малалла тӑснӑ хаҫатҫӑсем «Атӑл юрри» журнал пичетлеме пуҫланӑ. Ҫулталӑкне пӗрре тухать вӑл. Ытти пичет кӑларӑмӗсем пекех Канашӑн та йывӑрлӑх сахал мар. Ҫырӑнтару хаклӑланни, ачасем ытларах вырӑсла калаҫни шухӑшлаттарать. Апла пулин те ҫамрӑксене те илӗртме тӑрӑшаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Пирӗн «Шӑпӑрлан» ятлӑ рубрика ҫурпаласа номер тӑватпӑр эпир ӑна. Ҫыраҫҫӗ пирӗн патра, чӑвашла ҫыраҫҫӗ. Шкулта ҫырнӑ сочиненисене ярса параҫҫӗ. Уйрӑмах Майн районӗнчи Чӳрекел шкулӗнчи ачасем ҫыраҫҫӗ. Унта Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ учителӗ Ярославская Лидия Федоровна питӗ лайӑх ӗҫлет. Юбилей кунӗнче те хаҫат ҫырӑнса илме май пулчӗ. Вулакансем хушшинче куллен лотерея ирттереҫҫӗ кунта. Унсӑр пуҫне кашни вулакан патне ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах кӑларӑм тусӗсемшӗн ку чи пӗлтерӗшли мар паллах. Паян мана ҫур ҫула кӑна ҫырасшӑнччӗ, эпӗ вара вӗсенчен ыйтрӑм. Пӗтӗм ҫулталӑках юлашки кунччен ман пата Канаш килсе тӑтӑр. Ҫулталӑка ҫырӑнтӑм. Пысӑк савӑнӑҫ, тавтапуҫ каласшӑн хӗрсене. Чӑвашсемшӗн тӑрӑшнӑшӑн. Чӑваш сӑмахӗ чӗрене ӑшӑтать. Мӗнпур хыпара пӗлетпӗр, мӗнпур Шупашкарта мӗн пулса иртнине, Хусанта, ӑҫта кам ҫуралнӑ, кам мӗнле достижени тунӑ. Камӑн пултарулӑхӗсем, мӗнле кӗнекесем тухаҫҫӗ, веҫ пӑхса тӑратпӑр, вулатпӑр, юлташсене те ҫырӑнма сӗнетпӗр. Юбилейпа саламлама Ульяновск облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов, саккун кӑларакан пуху председателӗ Анатолий Бакаев, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, информаци политикин министрӗ Александр Иванов тата Патшалӑх Канашӗн вице-спикерӗ Олег Мешков килсе ҫитрӗҫ. Сергей Морозов Канаш халӑхсем хушшинчи тӑнӑҫлӑха ҫирӗплетме пулӑшнине палӑртрӗ, хаҫата туслӑх медалӗпе чысланине пӗлтерчӗ. Икӗ регион ертӳҫисем Чӑваш Республикипе Ульяновск облаҫӗн хушшинчи ҫыхӑну та тӗрлӗ тытӑмра йӗркеленессе шаннине пӗлтерчӗҫ. Влаҫ органӗсем паян пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Республика тата облаҫ ертӳҫисем хаҫат хастарӗсене тав хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Чӗмпӗрти чӑваш ушкӑнӗсемпе ансамблӗсем вара хаҫатҫӑсене юрӑ-ташӑпа хавхалантарчӗҫ. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти информаципе культура центрӗн алӑкӗ ҫамрӑксемшӗн те, ваттисемшӗн те яланах уҫӑ. Унта вӑй хуракансем пурин валли те киленӗҫ тупса параҫҫӗ. Вулакансем библиотекӑри пуян ҫӑлкуҫпа паллашаҫҫӗ. Литература ҫулталӑкӗнче вӗсен йышӗ тата та ӳсессе шанаҫҫӗ. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе туслашас кӑмӑллисем Илья Зайцев ертсе пыракан студирен тухма пӗлмеҫҫӗ. Пултаруллӑ арҫын тӑван ялтах юлма шутланӑ. 17 ҫул педагог пулса тӑрӑшать. Вӑлах ҫак культура центрне ертсе пырать. Саккӑрмӗш класра вӗренекен Ангелина Прокопьевӑпа Дарья Касьянова картина вокалпа инструментсен ансамблӗн 30 ҫулхи юбилейӗ тӗлне ҫӗнӗ юрӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш альбом кӑларнӑ ҫак пултаруллӑ ушкӑна ҫӳрекенсем. Унта ытларах тӑван тӑрӑха халалланӑ юрӑсем. Помнишь, нас учили быть птицами, а не отворачивай голову птицами с волшебными лицами, чистыми, высокими, гордыми. Яш-кӗрӗм кунта хӑйне питӗ лайӑх туять. Чуна пуянлатма, ӑсталӑха туптама майсем ҫителӗклӗ. Шкул ачисем те кунтан хӑпма пӗлмеҫҫӗ. Тӗрлӗ уяв тӗлне ҫывӑх ҫыннисем валли хӑйсен аллипе парнесем хатӗрлеме вӗренеҫҫӗ. Пирӗн ҫамрӑк ҫынсем, ӗҫлекен ҫынсем мӗн хулана кайса ӗҫленӗ, мӗн хулана кайса спектакльсем, цирксем пӑхнӑ ӗнтӗ. Халь унашкал проблема ҫук тесе шутлатӑп. Халь пирӗн ҫак культурӑн центрӗнче темле тӗслӗ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Ҫавнашкал мероприятисене ял халӑхӗ ниҫта камасӑрах кунтах пӑхса пурӑнать ӗнтӗ. Ҫавӑн пирки вӗсем ҫак центрпа савӑнаҫҫӗ, лайӑх тесе калаҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫамрӑксем кунта ыр кураҫҫӗ. Ташӑ каҫӗсем, хаваслӑ конкурс-викторинӑсем ирттереҫҫӗ. Ҫӑраллӑ ҫемҫе пукансене айккине илсе хума та пулать. Ташӑ ӑсталӑхне те кунтах вӗренме май пур. Тӑван халӑх юрри-кӗввине юратакансем Янаш халӑх ансамблӗн концерчӗсене ҫӳреҫҫӗ. Ушкӑн ҫулсерен тӗрлӗ ҫӗршыва, республикӑна тухса каять. Нумаях пулмасть пире Министерство культуринчен ҫӗнӗ паян килсе пачӗҫ пире. Тата унпа пӗрлех пире ҫӗнӗ костюмсем илме укҫа-тенкӗ уйӑрса пачӗҫ. Родион Петров баян тӳмисене вылятма пуҫласан пултаруллӑ юрӑҫсем сцена ҫинчен анма пӗлмеҫҫӗ. Ялта, районта, республикӑра иртекен уявсене вӗсем яланах хутшӑнаҫҫӗ. Кӗҫех акӑ хӑйсен юбилейне паллӑ тӑвӗҫ. Унтан Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленмелле. Регина Губайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Иван Яковлева эпир чи малтанах ҫурӑлӑх пуҫаруҫи пулнипе мала хуратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах вӗрентекенӗмӗр ытти ӑслӑлӑхсемпе искусство енӗсене аталантарассишӗн те сахал мар ӗҫленӗ. Ҫавӑнпах пулӗ унӑн сӑнарне художниксем те, Поэтсемпе писательсем те, скульпторсем те уҫса пама тӑрӑшнӑ. Юрий Викторов тӗпчевҫӗ вӗсене Иван Яковлев сӑнарлӑ искусствӑра кӗнеке-альбомра пӗрлештернӗ. Хайлав презентацийӗ Наци библиотекинче иртрӗ. Иван Яковлев сӑнарлӑ искусствӑра кӗнеке-альбом питӗ кӑткӑс тӗпчев ӗҫӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр сӑнарне ӳкерчӗксенче, графикӑра, скульптурӑсенче паянхи кунччен сӑнланлӑ ӗҫсене кӗртнӗ унта. Юрий Викторов Иван Яковлев кун-ҫулне тӗрлӗ енчен кӑтартнӑ. Кӗнекере Николай Овчинников, Карачарсков, Рыбкин живопись хайлавӗсем, Петр Сизовпа Илья Юрьевӑн тата ытти художниксен графика ӗҫӗсем, Праски Витин опусӗсем тата Черепанов, Зотиков, Нагорнов ытти скульпторсен ӗҫӗсем. Уяв тӗлне кӗнеке куравне хатӗрленӗ. Вӑл чӑваш культурин патриархӗ Иван Яковлев чӑваш ӳнерҫисен куҫӗпе пайран тата Юрий Викторовӑн ӗҫӗсенчен тӑрать. Юрий Васильевич чӑвашсен ӑста художникӗсем ҫинчен кӑларнӑ монографисемпе, кӗнеке-альбомӗсемпе паллаштарать. Ҫак палӑртса хӑварнӑ унӑн паллӑ ӗҫӗсене эпир экспозицине кӗртрӗмӗр. Вӗсем хушшинче Петр Осипов «Жизнь и творчество», Петр Кипарисов художник Петр Кипарисов художник и время, Анатолий Брындин скульптор-монументалист, Союз чувашских художников тата ытти те. Литература ҫулталӑкӗнче ҫак кӗнекепе Иван Яковлевича чыслани ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Хальлӗхе кӗнекесене пин экземплярпа кӑларнӑ. Презентацире тата та пичетлесси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Электроавтомат заводра ӗҫлекенсем предприяти 55 ҫул тултарнине йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче кӗтсе илчӗҫ. Сывлӑх кунне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев коллектив ӗҫлеме те канма та пӗлнине палӑртрӗ. Завод ют ҫӗршывра туса кӑларакан таварсене хамӑрӑннисемпе улӑштарас ҫул-йӗр ҫине тӑнӑ. Ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑран тавар пахалӑхне тата ассортиментне ӳстернӗ. Предприятире кун пек сывлӑх кунӗсем кашни ҫулах иртеҫҫӗ. Унта заводра ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, вӗсен ҫемйисем те хутшӑнаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва килнисем уйрӑмшарӑн та, командӑсемпе те тупӑшрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫакӑн йышши уявсем сывлӑха ҫирӗплетнипе танах коллектива та пӗрлештерме пулӑшнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа вӑл хӑй те айккинче юлмарӗ, йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Ҫӗнӗ хыпарсемпе ҫитес кӑларӑмсенче паллаштарӑпӑр. Чипер юлӑр.